teised nagu naamus. No nii, no nii. Pitele üks on nagu helge, mis on nagu tume. Tule ma võtta, nii. No see on veel kevad, läheb praegu ka. Ma leidsin kord jälle su kahvatu käe. Kui ärkasin üles sel kevad kuul, siis päikene raius su silmadest jääb ja külmud karjatus sulas su suul. Sa hetke veel toimusid kevad ees ja tärkaski elu su koskede päev. Tõi lõhutus mulle see muie su sees, su südame viis ja sosida hääd. Ja peagi siis mulle tuttavaks said kõik paigad, mis sinustab maa jääd teel. Sest tärkasid võidukalt minule vaid su esmad sõnad läki. Meil. Kuule, sul tuleb edu selle asjaga, ma räägin. Ma ei kaas ka meie. Küll me selle müügi osa välja põtleme, meili tulemas. Kuule, sealt ma annan kirjutud üles, või seal on selle meili aadressid olemas. Ah, mul ei ole. Christian.ruts@online.ee Kuule, ma lükkan selle video kohe netti ära vahetud, see on nii, kus sul hakkab saad tõelda. Arvad, et lihtne. No muidugi, see on tänapäeval lihtne. Et meil on siis nüüdkene Christian.ruts. Ma olen suhteliselt lahe väljumis. Ma olen suhteliselt rõhk. Mees peab ennast tundma.